ushobora kumbona afite amaboko matoya no gukubita umutwe nakomeye umutwe sinakomeye amaboko mabruza ni tena hapa Arrête s'il te plaît ingo ichare afite amaboko mato mu mutwe wanje urakomeye no gukubita umutwe ndasubiyemo izo nduru niziki ngamuzi mwari mukubona kura abantu ndamara mai cyane uramara mai for umwana mutonya mwe bashaka kunyubahuka umwana mutoya ivyo mari ivyo uyu mugore n'umugore wanje murabizi yes nakomeye sinshobora s'il te plaît Il petit la vie ou amen. Monna. ibi ni ibikunda bona ndashaka kuramutsa abantu binjiye hano kamane ngara kwanza turamakuru singorane waje kujya wewe kwanza wewe tuvuga kitu kimwe sinigeze ndakubona ntibigeze umbona oya wowe niko turavugana sindakubuza urabizi jenze na nyine uyu urabizi ko mfite umwana uyu yarakubwiye ntiyakubwiye naragufitiye umwana babwiye ko twabana tutobarera ngo waravyaye niwakowe urashaka kumbarira andi ce que tu veux icyo ushaka tugufasha I don't know nigiye kuzenga ari konza kanwe yagutuniye none banza je dufite n'umwana gusanga uri mu bintu uyunye umwana mukumancaga muranishaga bro this guy amaze amezi nsinzi ni yari sinzi iyo bimukunda murasohokana ni musohoka dusohokana hehe we Monna mumviriza renda kwereka sishaka kutubana wewe ubize ndakubwira kwazi kintu uvuye kwanza urazikundane n'uyu mugabo Queen's Daughter is the wanza voice umugabo uyu n'umwana mutonya kuri je nawe bari umushiri wawe nawe bamwabyaye ko kirazira kuvugisha umukobwa cyangwa umukenyezi kwiyo ton bawiyubaha jena niko turaganira bawiyubaha jena niko turaganira urabizi niko turaganira bawiyubaha iki nicyo gitwa iki nicyo no umvirize andi uvundurutse uva hewewe umaze amezi ntazi kumugabo uza kumuraba n'ibiguru ushaka kuvugisha umugore cyangwa umukenyezi icara icara nkande jewe nicaye amezi menshi mu nda kwa mama sinicara umvize nabagira ikintu baby kwanza birahindutse je kwanza nawe tuziranye icara tuganira namwe yicara what do you want ko tuganira namwe yicara icara namwe yicara Monna wewe uje usanga abantu bari mu mahoro yabo kanenga n'umureko uje usanga abantu bameze neza ndavuga ko shaka uvuye hehe umwana none hariho wareze hariho wemeye jewe ushobora kumbona afite amaboko matoya no gukubita umutwe nakomeye umutwe sinakomeye amaboko mabruza ni tena hapa Arrête s'il te plaît ingo ichare afite amaboko mato mu mutwe wanje urakomeye no gukubita umutwe ndasubiyemo izo nduru niziki ngamuzi mwari mukubona kura abantu ndamara mai cyane uramara mai for umwana mutonya mwe bashaka kunyubahuka umwana mutoya ivyo mari ivyo uyu mugore n'umugore wanje murabizi yes nakomeye amaboko afite umwana grand frère umvise ndakubwira sasa rero sinigeze nshaka kumenya urabizi n'ubu sinshaka kumenya tunazoyana umvise ndakubwira bro bangaho nyine umvise ndakubwira ikintu bangaho nyine twumvikana udukora mwana umviriza gani wawe kwanza mabari Check amaze kumana na maifa jeyo uvuye uvundurutse uvahe wewe
I think this man nta cyubahiro gira utera umunwa ufite amahera nta kibazo ufite kuri umwana ufite amaheba nta kibazo ufite ikibazo ufise ni ukutumvikana n'abantu nicyo kibazo n'ibiki mwino nzu ona bro umuntu ashaka kwicara ngo asenge atukanye shaka induru bwa muri izo jewe ndamara amaye n'ibikiriza gusa ati shaka induru bwa muri izo utavyumva wowe ugasenga ukora iki uburiza ugende mwibwire hasi hasi kudaca kugenda ku maguru masha reka telefone hama ubusinzi telefone uri umugore wanje afite umwana je ndi umugore wawe hehe uramara amaje wase kugenja wase none je ndi kugenja iki wowe urinde wewe musi y'abahungu bose noronka kuri nosi nuko umutwe wawe yanakana n'abantu bacunye ku gacuka ugenda uri kwabushu aze kumenyera nabi urafashe nabi musi nacagiye baguhushure mama maiva ndagusabye ugende umwana wewe genda ese ubona wemera abantu nk'abo gutya urashobora kureka umuntu agufata nabo that's not fair nziza bebe nawe that's not fair bro ivyo nagusavye sikuza ngagutera induru ivyo nagusavye sikuza ngakora ibi cyose man stop play nanjye ubundi urugwamo sinigeze menyera urugwamo mu buzima bwanjye sinakuze ntera urugwamo n'abantu none niko sijyanje nicyo namubari bereka bebumviriza chérie. Please, urashaka kumpa amahoro. Tena ndakubwira nakurusha. Nukuri nakurusha. Narushe pe. Ume amahoro. Ndashaka kugenda. c'était normal Bebe, sigurira iki kunzana aha hantu. umviriza ndakubwire ibintu nk'ibi mu famille c'est tout à fait normal wenda ushaka kunahura s'il te plaît turashaka gusa mu cyumba Reka kunkora ko. Nusubire kunkora kuri kuranyumva neza. nabaza kwinga maintes fois urashaka kunyumvira basi Sishaka kukumva kunzana mu nzu. none ni ikina ko natari induru Kubera kino nuzana ahantu hari akavuyo. est-ce que je savais que ça kuba kavuyo Tu dois me respecter. Bebe. mais c'est Utegereza respect kunyubaha c'est uko biri respect wewe wamaze gutangura kumenyera sivyo nivyo ndiko ndabona s'il te plaît jewe narushe ndagiye s'il te plaît sinshobora s'il te plaît He petit love you, I mean.